Fáilte over Carja, my name is Mr. O'Sullivan. Lá Spraoi snár chathair. Ardleibhil. Is cuimhin lum go sa léir é. Tháinig cara lum a bhaile ó bheith thar lear. Bhí tréimh se caite aici sa Spáin agus chuirmar fáilte rumpaí san airport. I nganistí, bhí lá sa chathair eagraithe againn. An lá dar gcionn chuamar thuras bhaile áclia bhos. Chonicimar sráidí chónal agus an túr solis agus ardifig an phoist. Aistir den sco a bhí ann agus dólamíomar an túfás staire. Bhí deis againn cuairt a thabhairt chláiste na tróide fosta. Bhí an ollscoil muas le stair nós leabhar ceannis agus an leabharlann ada. Tar éis na maidine a chahamar ag taistil bhí greim le hithe uainn. Ach bhí tuile le feiceáil. In íag amlón thugamar aghaidh an iarspleán I barc an crócaigh. Bhí stadamhíomha, Gardaí na Nanmhatha agus an ardaglas feice againn faoi dhearr an turais. Mar thabhlófá, bhíomar go léir tréachta tar éis an lae. Chuaimar isteach go dtí bialann gholáinte agus bhí béle blasta againn. Atmosfér iontach a bhí ann sráidghreachtain caitheamh mé a rá. Agus aníthe ag titim an ardchathair thugamar aghaidh áirclann na manisteach. Chonicimar The Field le John B. Keane agus bhí sé thar bhulla berta. Is fíor don seanachal, ní léon tintán mar do thintán féin. Cén tá mé sa phictiúr seo? Cé bheith duine atá sa phictiúr seo? Cá bhfuil na daoine sa phictiúr seo?